Teraz zaśpiewamy piosenkę, która przybyła na barykady powstańcze z Puszczy Kampinowskiej. Z Puszczy Kampinowskiej, mianowicie ze zgrupowania AK Kampinos, które wzięło udział również w Powstaniu Warszawskim i broniło Dworca Gdańskiego. Co ciekawe, mamy tutaj żonę powstańca z grupy AK Kampinos, panią Romę, która ma też taką powstańczą opaskę. Co jeszcze ciekawe, turban, który ma, był też takim sposobem ubierania się po Powstaniu Warszawskim i w czasie wojny, więc jest to również nakrycie głowy takie charakterystyczne, nie tylko berety, furażerki czy rogatywki polowe, albo hełm z biało-czerwonym oznakowaniem, ale również tego typu turbany, tak? Proszę Państwa, zaśpiewamy teraz Deszcz Jesienny. Spróbujmy się włączyć w tę piękną piosenkę. Jesienny deszcz, smutne pieśni gra, mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po płocie w dal zapłakany świat, przemoczony pod plecakiem o 18 lat. Gdzieś daleko stąd mrok zapada znów. Ciemna główka twej dziewczyny tuli się do snu. Może właśnie dziś mroczną mgłę i modlitwą prosi Boga, by zachował cię. Deszcz, jesienny deszcz, bębni w hełm stał. Idziesz, młody gdzieś w nieznaną dal. Może dobry Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił ciemną główkę miłej swej do snu. Może dobry Bóg da, że wrócisz znów. Ciemną główkę miłej swej do snu. Dworzec Gdański to jest Żoliborz. I właśnie na Żoliborzu powstała kolejna piosenka, znana jako Marsz Żoliborza. To jedna z pierwszych piosenek powstańczych, która towarzyszyła szczególnie zgrupowaniu Żywiciela. Zaśpiewam teraz Marsz Żoliborza, który zresztą jest na melodię Marsza Lotników Przedwojenną. Marsz Żoliborza. Przeciw nam rzucili 1000 sztuk asów, lotniczych asów. 100 tygrysów, 100 tygrysów krzyczą, że myśmy dzicy, bandyci z lasów. Nie wiedzą wcale szkopy, jaką mamy broń, bo nasz obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali i najcięższych dział bez hełmów nasza skroń. Lecz pęknie pocisk koń, bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń. Że w naszej AK brak CKM-ów, no i PM-ów, karabinów, karabinów. Cóż stąd, że chleb nasz suchy, bez żadnych dżemów. Cóż stąd, że w butach naszych pełno mamy dziur, bo nasz obronny wał mocniejszy jest od skał, a nasze serca twardsze są od stali i od cięższych dział. Bez hełmów nasza skroń,
śmierci życie. W bój pójdziemy, w bój pójdziemy światu. Oznajmy wieśnią i dzwonów biciem, że w tym śmiertelnym boju zwyciężymy my. Bo nasz obronny wał mocniejszy jest od stał, a nasze serca twardsze są od stali. I najcięższy chciałby z hełmów nasza skroń, lecz pęknie w pocisk oń. Bo nasza wola to jest najwspanialsza polska broń. Kolejną piosenką, którą zaśpiewamy, znowu jest piosenka, która nosi wdzięczny dziewczęcy tytuł – Zośka. Ten utwór powstał we wrześniu 1944 roku i powstał na raty. Początek autor Jerzy Zakrzewski układał na Starym Mieście, gdzieś przy znowu rozklekotanym pianinie, a kolejne zwrotki spisał dopiero na Czerniakowie, natomiast całość została zebrana i zaśpiewana dopiero po drugiej stronie Wisły w Szpitalu Powstańczym. A piosenka została napisana na cześć batalionu Szarych Szeregów Zośka. Nam oczywiście się kojarzy z bohaterami Kamieni na Szaniec, którzy no, niewątpliwie też są tutaj umieszczeni. Bardzo piękna piosenka, pełna nadziei. Szare hełmy błyszczą stalą, rytm podkutych nóg, twarde dudni bruk, hej, niech smyka wróg. To szturmowcy drogą walą, śpiewa chłopców chór, w CKM-ów i PM-ów wtór. Do boju, Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować, chodź, panienko, chociaż idziemy w cóż, że tryśnie krew, brzmi szturmowy śpiew, nasz bojowy zew. A gdy który śmiercią zaśnie, to przyjemny snów. Jutro się spotkamy, może znów, kolego. Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, łezkę z oka. Otrzy ręką, chociaż może proszę zobaczyć, nie krępujcie się. Hej, Zosieńko, hej, panienko, poradzą próżne łzy, wszakże z naszych chwil wolne wstają dni. I wdziejemy znów z piosenką panterkowy strój i ze zabawą, chociaż krwawą w bój. Kochanie, Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, weźmy wszyscy się pod rękę w te radosne dni. Maj bzem będzie kwitł, pójdziemy łanami tkanymi, habrami, ty, ja i my. I dziękujemy państwu bardzo. Przy fortepianie towarzyszył nam Janusz Kania. Dziękujemy. I serdecznie zapraszamy. To jest grupa, która śpiewa co tydzień w niedzielę między 4 a 6 w klubu kawiarni Życie jest fajne przy ulicy Grójeckiej 68. Jak ktoś by chciał dołączyć, jesteśmy otwarci. Nie trzeba przychodzić co tydzień. Zapraszamy i dziękujemy. Dziękujemy serdecznie. Przepięknie wyśpiewane pieśni powstańcze. Dziękujemy serdecznie zespół z Domu Kultury z Ochoty, jak z klubu kawiarni Życie jest fajne i zespół ze Skubianki, Towarzystwo Przyjaciół Skubianki z Nadzalego Zegrzyńskiego dzisiaj uświetniło nam przepięknymi utworami ten dzień spotkań. Zapraszam serdecznie teraz wszystkich na plac. Robimy zbiórkę.
Zapraszam wszystkich serdecznie, którzy są z nami. Stańmy razem w szeregu. Oddajmy cześć tym, którzy na zawsze zostali tutaj. Tu, gdzie my chodzimy, gdzie dzisiaj robimy ten piknik historyczny. Ludzie płacili swym życiem za wolność naszej ojczyzny. Zapraszam wszystkich serdecznie. Ustawiamy się. Wojsko od prawego. Odbij w prawo! Odległość 300! Odłączasz prąd! Dziasia! Chodź! Granatnik gotowy do strzału! Co one będą robić? Ależ armaty. Całą baczność! Ona musi uklęknąć, o Jezu. Żeby on to... Minuta ciszy! Kuba, chciałem ci w czymś pomóc? Dziękuję bardzo. Salą honorową. Pierwszy mościeś ognia! Drugi mościeś ognia! Dziękuję bardzo. Kochani, chciałbym wszystkim podziękować serdecznie. Podziękować Gminie Ochota za pomoc w zorganizowaniu dzisiejszego spotkania, pikniku historycznego. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj się tutaj znaleźliśmy. Dziękuję wszystkim za ciężką pracę, bo wiele trzeba było zrobić, ażeby dzisiaj ci, którzy przyszli obejrzeć, nauczyć się czegoś, dowiedzieć na temat historii Warszawy, powstania warszawskiego i miejsca, w którym się znajdujemy, Zieleniaka. Dziękuję wam wszystkim serdecznie. Kłaniam się i dziękuję i zapraszam serdecznie do współpracy. Może na koniec spróbujemy chociaż na trochę śpiewać warszawskie dzieci razem. Dziewczyny tak pięknie śpiewały. Spróbujemy. Gdzie są dziewczyny małe? Śpiewające. Pojechały. Ale to spróbujmy, pani Asiu. Śpiewamy. Uwaga. Nie wiem, czy tam... Nie. Dobrze, to śpiewamy. Uwaga. Warszawskie dzieci, pójdziemy, pój. Za każdy kamień twój. Stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój. Wypadnie rozkaz twój, poniesie drogą mnie. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój. Za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój. Wypadnie rozkaz twój, poniesie drogą mnie.